media akorti la penhan jiro tum nang litum han litum tong sikot pen nang chopa sita nang litum porating nang kipali apon nang litum Fransi nang litum adu ko pan nilitum hinpen akero la pen chulu pon lo lasi non nilitum pini press meet ipatu pon la ke non budget session dobo budget session pulute India angkang sita dak kadu kawe kaching thur alam ke claim pon jia kam an alam ke kaching pai pon ang deng bina lasi ilitum dak BJP Karbi Anglong mate team Karbi Anglong pen ilitum kachit toidun Omor Singh Tiso alangli candidate kelong pen kaning je alam je nili phanjong si Karbi Anglong arat atum MP nang pahailote nili parliament along autonomous state aputhak kaning jerun chot kali ke pachun je aphan claim ponji pula bangso asai ating pen alangli ke chengsi ningkani si pleng play aprang alangli parliament along kaning jedun ilitum katu kavita Karbi Anglong arat atumta theklong prong athi halasu hutta prime minister la pen home minister atum banglote prime minister amen NPC jindabad home minister amen NC jindabad pusi kapre katume ke han te bon sita ilituma MP Omor Singh Tiso bangke ladak CM sardomen chingwai pamika pen alang lituma bangke haladak prime minister la pe home minister ke wang bom huta alang li hemprek alam kaning jeke ing ton te pin la puson ilitum teknolong la pen haladak la so alam pen ningje det aphisitame la so ahakhi bangke prime minister la pe home minister athengno si ilitum kaning je pon teklong la pen isi aprang prang pen sitame itum teklong Dr. Janturong pita ilitum MP gido hut parliament arlu hemprek alam men chenglo kaprek alam ninjeo sita akachi prek bangela henlo ilitum MP Dr. Janturong pi kaning jedu na hut bangke AMP masi CPIML AMP ke inudwe sita non ilitum Omor Singh Tiso kaning jedu na bangke ruling AMP mate lake non sorkar ke cari bom AMP pensi lake kaning jedu la pen lake RD do jot alam si kaning jedun alam si ala dak teklong la pen pheri repin ingring repin men se alangli kaning jedu lanchot kali si second nang deng alangli la ninje det pen apisitame aku second nang deng alangli private bill ke pondo private bill pondo lasona private bill hut bangke 400 ahut so se bak abang pudo balaso mane private bill ke ponje phanta sitame lasuang bong long pen itum third number long bangke ilitum Omor Singh Tiso abangke ilitum long dun la penke hala suateng pensi ilitum la private bill ke pon aphan sitame ilitum abangke pon longji pulote president of India abang SN pinai lasta SN long paka pensi atarik ta pilo ilitum aphan non pini 6 tarik abangke ilitum private bill mate autonomous state a bill ilitum Omor Singh Tiso ke pon bill abangke pini abangke parliament arlo along kaning jedun longji ke pon longji arni lo pinya bangke sitame ini isi ning gidu ko bangke congress aphan ke damtang alam chot kali pini sitame ilitum ke ingting ko son pini sitame budget along ke papon je aphan papon long lesi congress atum budget along paplaso ke pa place long le je aphan si alang litum bangke pa jonde hala bang pensi chini lo je congress ke Karbi Anglong arlu Congress atum arule hemprek autonomous state alam le aru ningji kusitame prop loje natum ke anti autonomous state a forces ko bangke pinisa puthot cheklang lasi ke damtang alam sidame ilitum chelang nang ko patumi dik pulai tum chithanda da chok Congress atum ke chari ke aja ke ding nai pulote pini Assam long punot Karbi Anglong punot Congress lo 70 years back alang nitum ke chari long dad sita pini ilitum aphan e constitution na teng pen autonomous state article 244A laso Indian constitution na teng pen ko pi posi chun chedet bulote pini ason thotsi abatai ta alang litum ke pachun chedet ja aphan ke claim pon bangke ilitum theklong paka la autonomous state alam ben chipa jok ji bulote ke damtang huta ilitum theklong lo je congress ke chari hon
ili tum non puta ening dolang charchi malong asona ghotna haladak bang plikepra isi halaso kithinang ko sitame ili tum abang ili tum theklong ke laso sitame congress ka chari pon hudo dak langbuku along bang ingkoi amunit kithinang charge arlu mat pathi tikang lap sitame congress ke chari hudlo lapen kaprek akhei pen ili tum hanang pachar bosi karbi akhei aphan kaike tame ke pahijim karbi akhei atum mithang along ri arlu mat relief camp along ke dunang kokta congress ahut pu ili tum chini paka congress aphan laso ili tum private bill ke papon long le det aputha aposi ili tum karbiang long a congress lapen Rahul Gandhi ke charipon, Gaurav Gogoi ke charipon, a Congress afan nilitum ke condemn pon. Lanchot kalisi, pini jong si private bill ke pon arni, autonomous state afan private bill ke pon arni jong si, alang litum statement inut bak pi, je BJP atum private bill autonomous state ke pon, alam theke nitum ahok ahak support pusonte, alang litum inut bak ke statement pi me. Je autonomous state private bill के पॉइंट्स में कांग्रेस पेन के आपत्ति आवे कांग्रेस पेन के कार्बी आंगलों अपन आर्टिकल 244A अटेंग पेन autonomous state की पी के लासो अपन का चिंगवाई कली डिक्लेयर नंजी पुआबांग के कांग्रेस पेन की पुअसोंते इली तुम कार्बी आंगलों आराप तमे इसी निंग कांसाम इनिंग कारोंगे दोजी सीता कांग्रेस तुम चीनी पाकालो जे लदा कार्बी आंगलों आलो अजाक दिंग क्लुई पेन itu tum kari ajak dinklui pen imithang elong ri kachirai kom aphan Indian constitution ateng pen article 244A chunlote ili tum ladak solajong kichari ajak kong longji pualam congress atum chini pakka posi pini teng IC alang litum pa abjom lo pini ting IC budget session bangke padulong lelo la bangke karbia khe aphan isi ning duk pi galam lo lapen congress atum aphan bangke ili tum chini pakka nengji Kewangji arni sita Congress ahin penabangke autonomous state aphan thangnat a soft corner ta ave lapenangke kroidunta ave pabangke pinile thotta klang daklo lasi karbianglong arat aphan ke than kangtung karbianglong arat dak song doan aphan student organization pen women organization pen political party doan aphan ke than kangtung lalo je pini Omar Singh Tiso MP akihai ilitum private bill alam the autonomous state alam the kaning jedon loi ke place dun longji arni sitame congress atum puthot elitum alam na ke pa place dun long le det aphan pini ke claim pon ke elitum thek dak lo posi karbeng long arat atum doan sitame congress aphan ke kroi an hemprek atum an ke kroi congress long ke do arat atum sitame puthot elitum long ke hemprek ke palong ji long chewang tu et nangji pusi elitum ahin ben ke pros pon lo lapen ilitum ka anti autonomous state a forces pu itum kidam tang kaninje son thotsi pinis tame klang daklo lasi la son asai monon pita claim cleared ni la pen la son asai karbiang long aphan kaike pangting ku karke itum aphan hemprek aphan ladak natok ke claim mangke congress a party ahin pen ke inton nangji pusi nilitum ahin pen ke kipu kangtung la pen ke kapre party dolang ladak la kapre party APHLC ASDC pen chenglo kapre party tum stame je Omar Singh Tiso article 244A private bill ke pon along bangke support nangji pusi nile tumahin pen ke choning ri pon lo la sikado kabe karbeng lo arat kan stame hempre ke palong je aphan ilitum arjap thip pen team karbeng long Dr. Tuliram Ronghang ke japon lapen ilitum MP alang litum chingwai pameka pen haladak ke pon ansu se jakong pang tangaphan ilitum ning isipet pen hemprek long letik sang nang ne puthansi nililam the